Ore uturo umite kiri antu mamwe na matina mbesa Titus Munjuri uria ni murungamiri munene wa sako ya Thabiti na tareretie uturo utiumite wa ugwantu magwishiria nontu muthithu nukongereka titabure ya kwari indi ya corona na indi mira yaringitwe marubuku nongerete na kuga mbona thi ya kaua na majani nitongithetie mauturo wega. Dennis Mugendi gatareria nkuruki. Mature ona kinya miciene akaribaba ingi ne bakwathira cieye uturo bubu buria bagukurukira na kune kumani na ngarama ya bugwitia ngerekano gukethirwo into bia kawithire bite kugurika auta yaraiteria tureta twatombekela bia kuri otheri na woi wa ciatira na kingotore kiria uri nakio ugati wote kiuri muko Kenya no kumya antu abakurira no kuona ndi mutu uyu yaraiteria mbecha ni mutu imbecha githumba beteruri yongwete kumirika mauta ata yongwa ithina ndi batue tha igatugurira ukiabura bwe Kenya tha indirendo kwira kuchokia Kenya ichokara ura yari miaka 23 ya take time akenya mathina bakilukirite iya kulukite kinya thina ntirie ikulukire kamatite mirio indi tiga uturo bwinyiritie baba ingi na ruru wangirwa wiki mithithu yani mambank na sako irio ya Thabiti bagikungwira miaka 35 kuma ikwambiria Abisa munene Titus aritwathira mirithu ya teja noka ikuingia uria ntuku igwita kuonania gutina kuumirwa gukunene kiri akari kugwanithenwe na riria thoko ya miraa ya Somalia iraingitwe na riria kinya murimo jwa corona jwario economy ikorugurwa no tuikwari na closure of the economy no tuba corona tuambiria kuona ringi some slight growth na thai I can report confidently that ito kuona antu bakiambiria kurochokia deposit chio bingi bira turingete muno ni closure of market ya miraa batu as Thabiti sako ito saba arimi ba miraa baingi sana na kinyabo no tuba corona na closure of market chio iba affect mno deposit chia na masana but kuma yekorugorwa I think sometimes last month ituambirize kuona some growth in terms of deposits na tonto bu utaro kiria kari ni gwika muthithu sakone ithirwe ni mbesa ingana mtu wari nacio tukaba ingi mno bate in the banking line na ituwere renge ukenda utetho kandene ya maisha in terms of finances ithirore inasako na bato for example tu Thabiti sako utembe cha twina account tweta jaza account kuma thiringi 50 wethera wina cio iyuike account inera mbeca ira cia utethia miaka yeyite kana itariyite no twicho watumira rokethera wina batu for example ba school fees yo karomba mbi mbeca nacio ike mwana cukuru so nara mashinani katukua anto bakaika mbeca matrizine anto bakaria na mbeca miuko anto ibachoke mbeca in the banking stream. Dennis Mugendi, Weru TV, Moshine o Maua, County ya Meru.